Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video rak zoh rak ngai tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan umnak hmun kip le ram kip cio ah dam tein caan nan hmang cio ṭheo lai tiah ruahchannak le zumhnak ka ngei. US lei ah cun cawn ninga April ni 10 zanlei a si i Kawlram lei ah cun April ni 11 zinglei a si hnga. Le tutan zong ah hin thawngpang biapi deuh tete i hrawmnak kan van ngei ṭhan lai i nan comment tete he si khawh chungin ka rak zoh dih hna i tam deuh nih cun nan i lawmhnak le ka biachim ngaih a nuamhnak tete hna nan rak chim tawn le lunglawmhnak tampi kan ngei. Kha bantuk tete nih khan video dang tuah ṭhan dingin thazaang a kan pek tawn. Lungsaunak hei ti bantuk i hnek khawhnak hei ti bantuk kha an kan pek tawn i comment nan ṭialmi hi pumpak cio in kan in leh reply kan tuah khawh hna lo zongah khin ka rak zoh viar i si ruahnak nan ka cheuhmi tete hna zong um bam hai ṭhi he chim hlah hei ti bantuk hmai thi a sau deuh hei ti bantuk hna zong kha um la mu sala nan dihlak te hin nan duh ning zulh kha a si khawh lo caah khan keimah nih ka siarem ning in le a ṭha ka ti ning te khan ka van chim tawn lai i mah chungah khan na siarem lomi te hna zong um kho men, cun na uarmi zong um kho men, uar lomi zong um kho men ti a ruah zia i thiam hna usih law minung dihlak he lung i ton khawh a si lo caah khan a ruah zia tu kan i thiam hna lai timi te kha van chim ka duhmi si. Nihin hi atu nai te kha news ka van zoh tikah JD Vance, US Vice President le a hruaimi hna palai pawl, US palai pawl kha Pakistan an phan cang. Le amah Pakistan lei in niruk ni hi vai ding si. Tonnak le biaruahnak cu ngeih ding si i amah Pakistan i Islamabad khuapi ummi Serena Hotel ah khan tonnak kha an ngei lai. Le hika ah hin delegate te Pakistan tlangtlaknak an tuahmi biaruahnak a si i cu chungah cun US lei hin Vice President JD Vance cu a kal. Mah cun US nih ramleng ah special envoy a thlahmi Steve Witkoff kha a kal. Cun Iran lei hin parliament speaker a simi Muhammad Baghar Qalibaf le ramleng vuanci a simi Abbas Arachi kha an si i hi hna pahnih hi atu Iran ah cun a biapi ngaingaimi an si i Pakistan zong nih a rak timi hna cu Israel le US sinah hin hihi parliament speaker le foreign minister pa hi nan fimhlawm hna ahcun hmailei ah ho he dah biaruahnak nan ngeih lai? Annih hi atu lio i Iran cozah i he biaruahnak ngeih nan duh tikah anmah hi an um a hau mu. Anmah tawn khua ruat khomi an um lo, mi a hruai khomi an um lo ti kha Pakistan zong nih khan a rak nawl hna caah kan hnulei ah khan US le Israel nih hna pahnih hi Iran cozah upa hna ralbawi hna thah ding min list min cazin an chiahmi hna chung khan an rak hnawh ṭhanmi hna kha si le tu cu Pakistan ah khan i tonnak ngaih ding a si. Hi chungah hin zeidah na ceih lai? Zeidah na ceih lai ti cu a tlangpi khin chim khawh a si nain cun cu bantuk kha bantuk ti zong mi zong kha tampi um kho men i tutan ah hin pathum pathum in a biapi bik in van lak ka duh i an ceih an i timhmi ah khan mu pathum na ceih dingmi han a biapi bik in kha na ceih dingmi kha tampi um kho men cu chungah cun a beh khi ka van fonh tlang ka van kom ka ti la cu keiman a ṭha ka ti tlang ka van kom tikah khan ana ceih dingmi hi pathum in van lak khawh si. Pakhatnak ah cun maritime security ti si mi hi hi maritime timi cu tilawng lam a foi ti lam kan ti ko lai cu ti tilawng te hna ti cung in a kalmi paohpaoh ṭha tein khi khi himbawm tein kal khawhnak a hleice in atu i zinan phorhnak ti lam the Strait of Hormuz he mah kong he an i ceih ding ahcun a pakhatnak a biapi bikmi cu mah khi khi si. Le khi khi kan theih bantukin khi the Strait of Hormuz khi atu tiang Iran a control khawh caah US nih hin US le Israel nih hin zahza Iran khi an tei lonak atu tiang an thluk khawh lonak a ruang cu mah the Strait Hormuz Iran a control khawh caah a biapi taktak i tangka tampi an hmuhnak zong a si fawn. Le mah khi Iran nih khin control peng a duh i amah khi zahza keimah ta si te ka ram chung um keimah ta si keimah nih ka duh ning in ka control lai khi tilawng a lut a chuakmi pawl hna zong kha keimah in a ṭha ka ti ning in tangka ka lak hna lai. Mekha kha Iran nih a duh ning si. Asinain US nih cun khekhe na ram chungah ummi si hmanh sehlaw vawleicung pumpi nih hmanmi si nangmah lawng nih him ten hmailei zong na chia kho lai lo. Cucaah hi hi ṭha tein zalong tein vei ah tangka zong a lut a chuak tangka zong lak hau loin zalong tein khi lam khi vawleicung pumpi nih khin kan zulh ding si kan hman ding si timi kha USA lei cun an ruah ning a si ve le hi kong hi biatak tein an i ceih dingmi cu a si lai. Hi kong he pakhat hi kong he pehtlai in hin pakhat te ca ka rak relmi pakhat cu US le Israel nih hin Ben Gurion Canal timi tilam khi mu saupi khi tuah dingin kum 60 chung mah hlan kum mah hlan i kum 60 khan timhtuahnak an rak ngei cang. Asinain atu tiang hi an hlawh a tling lo. A ruang cu vawlei tampi cawh hau, khatikah minung thazaang tampi dih hau, tangka thazaang tampi dih hau tikah atu tiang an hlawh a tling lo i khekhe Ben Gurion Canal timi khi an tuah khawh si ahcun atu i Suez Canal timi Suez tumiang mumah khi khi Egypt Egypt ma si Turkey da si mah ta khi mah Suez Canal a zulmi tampi khi mah Ben Gurion Canal timi cun tilam cun a kal dingmi si cu atu ka i a zinam phorhnak tilam kan ti the Strait of Hormuz zong khi a zeiman khi ka a zulmi pawl hna zong kha cuka zawn i Ben Gurion tilam cun kal ding ka si i Israel le US nih makha kha tuah kho hna sehlaw vawleicung i zinan phorhthiarnak hi tampi an control khawh ding a si. Asinain thil fawi a si lo. US le Israel mah hlan khi an i timh cangmi si mu. Hi kong hi theih ṭha ngai si a herh si le video dang ah khin tlamtling deuh in chim khawh kan van zuam te lai. Le maritime timi ti lam hi atu hi tluk in fim cawnnak cun vanlawng a tam motor tam kan ti tlanglawng tam kan ti ko nain ti lam hi a rak biapi takmi pakhat a rak si. Le kha ma cucu si tutan ni Israel le US le Iran i tonnak ah hin a biapi bik in an ceih dingmi cu maritime security kha pakhatnak a si lai. A pahnihnak ah cun sanctions and military. Sanction timi cu US cozah nih Iran phihkharnak a tuahmi vialte ral hriamnam lei phihkharnak tuahmi economy lei phihkharnak a tuahmi mu kha bantuk vialte kha US nih lakpiak ding, hlonhpiak ding, donghter ding ti kha si. Pakhatnak. Pahnihnak ah military. Iran kiangkap i a ummi Iran hnorsuannak a pe kho tu dingmi US ralkap mu kham vialte khi lak ding ti si. Maki Iran nih a chuahpimi biatung biapi ngaingaimi pakhat a si i tahchunhnak ah maki khi an lak si ahcun sanction hi cu phihkharnak timi cu lakpiak khawh si ko e donghter khawh si ko. Asinain khika i Iran le a kiangkap i US ralkap ummi vialte kui Saudi Arabia hei ti bantuk i US ralkap vialte khi US na a lak si ahcun Middle East cu Iran nih khin a duh paoh in a tuah dingmi dirhmun khi a phan kho. Le a har ngaingaimi biatung si mah zong kha mu. An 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 biaruahnak he an biaruahnak he a hlawh a tlin ding nak a hlawh tlin lo ding hi zumh cu um deuh. A ruang cu Iran lei nih an chuahpimi biatung le US nih a duhmi hi nichuah le nitlak bantuk khan an i hlat an i dang. Mah ca khan an biaruahnak hi cu tutan hi cu meeting amah le amah hmanh hi i thongh len i bengh len khawh i chuih lam len khawh si i a tlamtling ding ah hin ruah hi cu a har ngai. A pathumnak ah nuclear concern nuclear hriamnam sernak kongkau hi si i Iran nih cun uranium nuclear hriamnam sernak ding cu a herhmi thilri pawl kha mu kha pawl kha kan ngeih a hau kan tuah rih hau ti kan pehzulh hau ti bantuk kha an duhnak si. Zuat mi hi zuat le Israel an duh hrimhrim lomi si fawn i hi hna pathum hi tutan ah hin an ceih dingmi hin a biapi bikmi an si. Mah hna pathum hi nih hin a tlang a kawm khawh kan ti lai cu. Le van tuak ko ulaw mah kha zeitluk in dah a har lai mu. Mah thil pathum cung hnatlaknak van tuah ding zeitluk in dah a har lai. Pathian an thinlung chung rian a tuan dah ti lo ahcun nihin tutan i tonnak lawng a si. Hmailei zong ah hi kong ah hin cun vawlei hmun chung cu hnatlaknak tuah ding cu a har ngaingai dingmi kha si. Mah te kha Iran le US tonnak kong he pehtlai in update kan pan tuah khawhmi hna si. Khatlei ah cun Lebanon le Israel kha an rak i tong ve lai. Mah cu Israel nih a duh ning ahcun Lebanon cozah he i ton i Lebanon ram chung a ummi Hezbollah ralhrang pawl hi an hriamnam chuh viar ding, an hruaitu pawl zong tlaih viar hrawh kha a duh. Mah cucu Lebanon cozah zong nih a ram himnak caah a herhmi si ti a ruah tikah khan tonnak kha ngaih ding kha si. Asinain France nih khan hi Lebanon le Israel tonnak ah hin kai tel ve lai tiah khan a ti hna. Asinain Israel a duh nemmam lo tu kha France kha nangmah nai tel hau lo ti kha an ti i khatlei kam ah cun US le Iran an tong lai, khatlei kam Lebanon le Israel kha ai tong ding an si timi te hna zong kha van in vei hna kha van in hrawmh hna ka duhmi si. Cu lio ah cun hika zawn ah hin van zoh usih law Trump nih khan The New York Post nih a van ṭial ning ahcun Trump nih hin ah a chimmi cu tilawng ngan pipi cungah hin kan hriamnam hi tampi timhcia tein kan chiah cang ti. A ruang cu hi biaruahnak ah hin Iran nih hnatlaknak an tuah khawh lo, an lung an ṭhumh khawh lo, silo hi biaruahnak hi a tluan lo si ahcun Iran kah ṭhan dingin le ṭhuat ṭhan ding khan timhcia te kan si. Ral hriamnam mu kan tilawng ngan pipi kan kan hriamnam phurhnak tilawng ngan pipi chungah hin ral hriamnam ṭha tein tlamtling tein kan chiah cuahmah, kan chiah dih cang ti kha nihin ah khan US President Trump nih khan a chimmi te hna zong kha Iran kong he pehtlai khan van in hrawmh hna ka duhmi si fawn. Le US lei thawngpang ah kan van lut ta lai pakhat te cu mah hi si. Baron Trump hi kan theih bantukin US President Donald Trump i a fapa hniang bik si te. A pumrua a muihmai a za. Kan theih bantukin a pa cu President a si kha cu si ko si, President cu kum li ca lawng si asinain a pa Donald Trump cu vawleicung i mirum cazin ah ai tel ve mi billion billion in a ngeimi business nganpi a ngeimi a si te. Hika New York Post nih a van tial ning ahcun a ra laimi May thla ah hin Baron Trump nih hin amah tein company vei lai ti si, a dirh lai ti si. Cu a company a dirh dingmi cu Yerba Mate ti a si i zei bantuk company dah si, zei bantuk dah a ser lai, zei bantuk dah a tuah lai ti kha cu tlamtling tein ka van zoh manh ti lo nain hi thawngpang te ka van telh duhnak a ruang kha a um. A ruang cu zoh u law a pa cu vawlei cungah mirum cazin ah ai telmi si i zeihmanh tuah lo khin va um hmanh sehlaw a pa i a chiah tami a tuah tami a business le a tangka chawva vialte khi zeihmanh ṭuan lo um zong khin ei cawk lo hman cawk lo a ngeimi si mu. Asinain Mirang hi an ṭha thlu lo. Laimi zong kan ṭha thlu lo. Zei bantuk miphun paoh hi ṭhatnak kan ngei, chiatnak kan ngei. E Mirang hi an ṭhatnak zong tampi ummi cu an ṭhatnak tampi chungah i cawn awk a ṭha ngaingai tiah ka ruahmi cu Laimi minung tampi hi cu mirum fale kan si ahcun Laimi lawng kan si lo mu Asian Asian hi tam deuh cu kan si ko. Mirum fale kan si ahcun kan pa le kan nu le an rumnak anmah nih an tuah cia ei hman din lawng khi a hmangmi kan si. Tam deuh cu Asian tam deuh. Cun Laimi zong kan si ko tam deuh cu ti. I khasa Mirang cu an pa le an nu le mirum an si hmanh ah anmah ke tein dir khawhnak lam an kawl peng. Khi zawn te ah khin cawn awk an tlak ngai tiah ka ruah. Mah tein dir khawhnak, mah tein business tuah khawhnak lam, mah tein i cawm khawhnak lam kawl tikah hin minung hi khua fak pin kan ruat, kan tuaktan, kan thluak kan chuah tikah nunchan ziaza zong ah siseh, khuasak tuntuk ning, rianṭuan ning cang zong ah siseh law hmuhtonmi kha tuan tein ngeih si i tuan tein mi puitling chuah khawh a si. Hi Baron Trump zong a pa bantuk mirum a si ko mi. Amah nih business tuah na cu ho ṭung lo siang ṭha tein kai ti ding khi a si na khan a si lo. Hi company mah tein mei thla ah company kha a thok cang lai ti si. Ka chim duhmi cu tuah ciami, a um ciami hman le ei deuh lawng kha si lo khan kanmah tein zeitindah kan dir khawh lai, kanmah tein zeitindah kan nun khawh lai, kanmah in zeitindah tangka ka lak khawh ve le ka hmuh khawh ve lai ti ruahnak ngeih hi hmailei caah cun a ṭha ngaingaimi lungput a si. Mu mah te kha hi Trump i a fapa hniang Baron Trump i Trump a van i timhtuahmi te kha ka van hmuh tikah khan ka lung ah a van um ngai kha. A tunu Kai Trump timi a pu Trump sin i khual hna tlawng lamang ve mi ka ti hna tu lawang ve nu Kai Trump timi zong kha tuah ko law YouTube channel a tuah i ani kha bantuk lei kha fashion hei ti bantuk le YouTube channel video vlog tuah hei ti bantuk pawl kha a huam mi phun si cu mu. Le kha bian halnak pakhat ahcun zei ruang thla YouTube channel hna hitin na tuah, na pa mirum si ko, na pu mirum si ko tung an ti i siang a kai pa YouTube channel a khan he a tuah le Facebook hna video phawt mi kha nam hmuh lengmang lai. Kha bantuk social media hmang in tangka a hmuh mi hna kha fo siangkainak ca kan hman ti ko cu. Kha tluk in mirum tunu, a pa zong mirum si ko. Tangka hman cawk lo an ngei ko sinah anmah tein tangka hmuh khawhnak lam kha an kawl. E kei ah Texas lei kum lio ah khan mu Texas lei kum lio ah voikhat cu ka tei ah khan mirang ngakchia pathum te an rak ra cu. Ma cucu ice cream khi an van zuar. Ai kutka an van king i ka zoh hna i ngakchia pathum te an si i zeidah a si hnga tiah ka va chuak. Ice cream te an kan zuar an rak zuar. Le zia ice cream cu nan zuar tangka hi zeica thla nan nan hman lai nan nu le nan pa nih an cawm hna lai ti bantuk mu tlawmpal kan thiam tawk ning kai hal hna. Ni hi tangka ice cream kan zuarmi cu tangka kan hmuh lai i bicycle fate khi cawk kan duh e. Hei chim duhmi cu nu le pa nih nu le pa nih ṭuancia mi lawng kha cucu ka duh e kha kha ka duh e kha kha ka cawkpiak cu ka tuahpiak ti lawng te si loin kanmah tein zeitindah kan hmuh ve lai, kan kawl ve lai, kan dir khawh ve lai ti hi Laimi kan fale hna zong nih hin ruah a cu tuk cangmi a si. Cawn awk tlakmi Mirang pawl an zia cawn awk tlakmi takmi si ti kha ka lung ah chuak i mah te cu kan van hramh chih duhmi na si kha. Kan bia sau sual lai Kawlram lei kan van kal lai. Kan theih bantukin April ni hra Kawlram lei ah khan vei cu Awngte cu president sinak biakamnak kha tuah cang i atu ahcun Buchoh Muci ti kha cu a kal tak cang i hnulei ah a chi cang i tu cu Tamara cang lai cuti President Min Aung Hlaing ti kha si cang lai. Zei si hmanh ah a hlawhtling ti ko u si a duhmi le ai timhmi kha a dik lo ning in a si zong ah amah caah khan cun a duhmi kha a tling ai timhmi a tling i a tuah khawh tlamtling tein a tuah khawh ti. Le President biakamnak a tuah hnu tlawmpal ah khan a voikhatnak bik Hluttaw i bia a chimmi ah khan ka ngaih tikah khan a dihlak cu ka ngai lo ka ngaihmi chungah khan pahnih te cu ka nih hna chuak ngaimi pakhat cu pakhatnak ah 2020 thimnak ah khan Yohsu a cin ṭan timi biafang bak kha hman ko cu zohchia tuk in khi thimnak kha ningcang lo tuk in an rak tuah timi kha atu tiang khi a chim peng. Mah ruangah nawlngeihnak kha kan lakmi si a chim peng em. Tutan i thimnak a tuahmi le 2020 le thimnak rak tuahmi kha van cuai chunh van zoh ṭi ah khan cun tutan i thimnak a tuahmi nakin 2020 an an LD chan lio thimnak an tuahmi cu tam tuk in a thiang i tam tuk in a ṭha i a tling i cohlan awk a tlak. Cucu vawleipi theih si, Kawlram mi theih si. Cu bak cu amah nih a tuahmi thimnak tu kha a tling le a ṭhami a van ruah i hlanlio thimnak thong hnih pawl thimnak tu kha cu atu tiang kha a soisel peng pakhat. Pahnihnak ah a van timi cu mipi nih an ka duh i ṭuanvo an ka pek caah hi rian hi ka ṭuanmi si, kai thawk kai otmi si. Oh my God. Ning hi maw a zak deuh maw thin hi dah a hung deuh. Mipi nih mipi nih amah khi kan duh kha ma duh si lo kan doh kha ma kan soisel kha ma mu. Makha si. Kai chim duhmi cu calhliang hlah i anak nain a rang na timi kha. Anak nain a rang na rak timi cu mah lak ah ka lung ah a chuak. A si lo tuk mi khi faw a chim le ma cucu Hluttaw palai pawl hna zong nih khin an zumh zong zumh lo zong ah an cohlan zong cohlan lo zong ah lu kha i suk hau ko. Kan nih kan i chuak ko in te tiam in te tiam bak khi si ko tu ten cozah an sermi khi cu in te tiam bak khi si ko le hmailei ah cun vei hi keimah ka chan chung ah hin pingyayi kan ti lai cu fimcawnnak hna zong hi ṭha tein kan sersiam lai. Mah tluk sianginn vialte siang siang zanga liang bak hi bom a thlak cang cu vei a hrawh cang cu. Siang vialte hrawk thluahmah siang fimcawnnak hi kan ṭhanchoter lai. Hi ti bantuk NCA hi kan pehzulh lai. E ASEAN ah hin ṭha te ASEAN he pehtlaihnak kan ngeih khawh ṭhannak kha ding kai zuam lai. Eh, lo khi si ko. Falam holh le kan cem kan cem timi kha si le le zei si hmanh ah ning le cang lo ning va si pek ah ma kha kha dirhmun kha a si i zeitluk in dah an van hruai khawh te hnga ti kha cu va kan zoh te lai cu te cun Western News nih a van ṭial mi te hi ka zawn te hin van zoh ṭhan ta hmanh usih law Western News a van ṭial ning ahcun Buti ṭawng kahdohnak ah khan hnu a kirmi Tayin hmu Duh Tayin hmu Tayim hmu le Duh Tayim hmu tal in a ralhrang pasarih kha thihdan an pek hna ti si. Ralhrang hmanh khi va si hna sehlaw i ngaihchia ngai. A ruang cu hmai kan nawr ahcun a si kho ti lo. Hnu kan kir lo ahcun kan thi ko ne lai hi teh tiah a si khawh ti lo hnu ah mah cucu hnu an kirmi si i cu hnu an kirmi cu cunglei nih zei ruang thla hnu nan kir Ralkap cu hnu kir ngah lo timi phung kha ralkap upadi paohmah 32 suru dah mah khan an nei cu mu. Mah kha an nei i tikah zei ruang thla hnu nan kir timi kha an ti na le kon hlei zarh hrawng kahdohnak ah khan a si i zarh hnih hrawng a rau lai cu mah lio i kahdohnak he hnu a rak kirmi khan si. Mah cucu tu kha thih dan an pek ko hna cu. Ralkap pasarih mu. Mah hlan zong ah hin pasarih kha Yakhan Yakhan ramkulh kahdohnak ah ka ti hnu a kirmi a zammi kan ti lai cu an rak tlaih ṭhanmi pawl hna kha mah pawl hna pasarih kha thihdan an rak pek cang nihin hi tutan nih an pekmi hna he cun 14 an si lai cu. Mekha kha si ralhrang caah khan cun hmainawr zong le thih nawr lo zong le thih hnukir zong le thih thatho Mah khakha dirhmun kha an si i le an dirhmun khi a ṭha lo ngaingai, a chia ngaingai te. Mah te zong kha hrawmh kan van duhmi hna si. Cun hika hin Laimi in Ngun Cung Lian kha ai tel te hnga maw aw tiah i ka rak ruah lengmang mi hihi zei bantuk rian dah hi cozah thar ah hin an pek te hnga ti kha ka rak ruah lengmang mi news ah han ka zoh paoh te ah hin a minum hnga maw tiah ka kawl lengmang mi kha si. Atu tiang hi um lo. Pi Thawng Su Un ci ah ai tel lo. Cun ṭia ke upadi lei mu ṭia tu ci ṭia hlawtdaw hei ti bantuk lei ah khan atu tiang cu a min hmuh si lo i hika zong ah hin Pi Thawng Su a ciampe a tamping khan khong si timi zong ah hin minung 11 an i tel i Ngun Cung Lian kha ai tel lo. Dr. Ngun Cung Lian kha hi Pi Thawng Su a tamping khan khong si tel ah hin cun tel bak ding ka si nan tel ding zong ai tlak a fim thiamnak zong nih a thluak zong nih a tlinh i tel ding bak ah khan ai tlak nain ai tel fawn lo. Le hi van zoh u law Pi Thawng Su Un Ci zong ah ralbawi lawng te Tan le Pine Un Ci Cho zong ah ralbawi lawng te atu hi Pi Thawng Su a tamping khan a van ser le ralbawi lawng te ralbawi lo cu an tlawm te ku cu Makha si ralkap cozah khi si ko cu ralkap tutan cozah cu mu le Dr. Ngun Cung Lian le Dr. Hmuh Thang hi zei ruangah thla atu tiang an min a langh lo ti hi ka khuaruah har ngai. Tutan cozah ah hin zei bantuk rian pipa hmanh pek an timh hna lo ruangah a si hnga maw aw ti hi ka ruat. Keimah cu Dr. Hmuh Thang kha Chin ramkulh i Chief Minister ah khin a pek te men lai ti khi ka ruahnak a ruang cu amah khi ralkap caah cun USDP caah cun zumh awk tlak bak ve cu mu Dr. Hmuh Thang cu le khatika pek a phu kumkhua zong khi upa cang i vai ah thih thlak ah thlanlung tial ding zong han pek phu bak mi si cu le atu tiang ah hin Dr. Hmuh Thang zong a min a lang lo Dr. Ngun Cung Lian zong a min a lang lo mah cozah an ser khawh hlan chung vialte kha an hei hman ko i ruahnak petu a kan hei hman ko le cozah an van ser khawh le rianpi pa dirhmun sang le ngan ah hin pakhat hmah tu han pe ti hna lo. hnu an chit cang hna ti khawh ma si hnga maw asiloah hmailei ah kan theih rih lo ruang zong ah khan a si kho men i atu tiang ah hin cun Pi Thong Suah Tamping Khan Kong si hmanh ah hin an i tel ti lo i zaangfak ngai khi an si ti khawh a si. Hmailei tu ah rian dangdang hna an hei piak hna cun phun dang mu. Cun Henry Van Ṭhio kha cu kan theih bantukin caan saupi amah president inn a rak umnak ah an hren i asinain kan hnulei ah khan president inn in an chuahter cang. Amah inn te ah khan mu inn le a lo te ah khan ṭha tein hnangam tein umnak ding kha khan nawl an pek cang. Asinain khatlei kam ah cun dothlennak ah a dirhmun a pek lo ruangah dothlennak ah khan ai tel kho lo mu ai tel kho lo. Asinain khatlei kam ah cun ka van upat ngainak a ruang cu mah Min Aung Hlaing nih hin tampi a lem ko lai. Cucu kan pek lai kha kan tuah lai ti bantuk kha mu tampi a lem ko lai nain amah sin zong ah ai tel lo ai tel lo in um ngam mi hi miralṭha zong a si. Cun a dikmi biakhiahnak a tuahmi zong si tiah ka ruah. Tahchunhnak Dr. Hmuh Thang, Dr. Ngun Cung Lian te hna anmah bak he anmah khi nawlngeihnak a lami ralhrang sinah an i tel cu mu. Asinain Henry Van Ṭhio cu ai tel lo. Ai tel lo caah khan kum li kum nga chung inn ah khan hren seh chungkhar he sinain anih kha tutan zong ah hin a min a lang lo. A min langh lonak a ruang cu an sinah tel a duh lo caah khan a si i amah belte cu vei ah a rak umnak inn ah khan hreng ti loin a leng ah khan mu an chuah i amah inn lo te ah khan um ding kha nawl an pek cang ti bantuk kha kan hnulei ah khan thawngpang cu a rak leng mi si. Le mah te kha van hrawmh chih hna ka duhmi si i a donghnak bik ah kan kal lai. A donghnak bik ah van chim ka duhmi cu CDF Hualngo Hualngo ram nih khan thawng an rak thanhmi te kha si i March thla a luan ciami March thla ni 26 ah khan CDF Hualngo ram nih khan conference an rak tuah te cu conference i an biachahnak ah khan a rak i talmi pakhat cu CDF Hualngo ram chung ralkap a thi cangmi hna le atu i ralkap a ṭuan liomi hna le hmailei ah a ṭuan dingmi hna cu ti si a ṭuan dingmi hna cu thlakhat ah bawmhnak ṭhohpanh ce timi hi thlakhat ah ting nga kan pek hna lai timi biakhiahnak a um. Cu ralkap pawl CDF Hualngo ram ralkap pawl thlakhat ah ting nga bawmhnak fawinak thlahlawh ti ko usih anmah nih thlahlawh ti kha an hmang lo i ṭhohpanh ce ti kha an hmanmi si lo mu. Le mah an pek khawh hna nak ding caah khan inn khat ah CDF Hualngo ram chung i a ummi chungkhar pakhat ah thlakhat ah hin thong 40 thawh ding si ti si. E thong 40 si i ci thong 40 khol a kholh kho dingmi thawh dingmi chungkhar hi 2500 hrawng um ti si i chungkhar 2500 hrawng khan thlakhat ah thong 40 peng kha thawh a si lai. E khan nih khan an ralkap pawl kha thlakhat ah minung pakhat ah singa tinga kha kha an pek hna lai ti si i me ka ruah tikah hin a ṭha ngaingaimi timtuahnak a si tiah ka ruah. Khatlei kam ah cun ramchung lei in thawh ding si ramchung lei caah khan ai herhmi zong an um kho men sinain thong 40 cu atu lio ah cun thawh kho lo taktak khi cu an um lai tiah ka zum lem lo. Ramleng lei lawng i bochan zong hi dothlennak caah han mu ruah a hau ngai cangmi si. Ramleng lei cu zeitik paoh dothlennak a dih hlan lo cu kan cawl lai, kan cang lai, kan thawh ko lai. Asinain ramchung lei ngaingai thazaang um lo ahhin cun a tlam a tling kho lo. Ahcun atu bang hna CD Pholngo ram nih ramchung lei in kha an ralkap pawl kha lakha pawl thlahlawh pawl kha ramleng lei kuat ding lawng bawh hna selaw an tlam a tling lo hrimhrim. Ramleng lei nih tangka kan thawhnak tam tuk cu mu. Tikah ramchung lei nih kha bantuk tal ṭuanvo an rak lak khawh ve. Ramleng lei nih cu bantuk tal ṭuanvo an lak khawh ve ah khan cun ṭuanvo i phawt ramchung lei nih an ti khawh tawk te ṭuanvo an lak zeitluk in dah dothlennak ca a ṭhat mu. CDF Hualngo ram hi an rianṭuanmi hi nan lungthin lomi zong tampi um kho men. Asinain tam deuh hi cu zohchun awk tlak ngai tiah ka ruah. Tutan zong ah hin inn khat thong 40 te cu a hermi zong um ko lai na an van thawh cio tikah 2500 ah khan 2000 hrawng nih va thawh kho hna sehlaw zeitluk in dah a ṭhat. E, cucu a si i cun minung pakhat ah ting bawmhnak an pek hna tikah ralkap a ṭuan cangmi a ṭuan a rak ṭuan cangmi hna le a ṭuan liomi hna caah khan mu zeitluk in dah tha nomh ve. Ram le miphun caah kan nunnak kan pe kan ti ko bun te rawl ei lo in ral doh khawh si lo. Cun chungkhar a ngeimi kan si, nu le pa ngeimi an si, u le nau ngeimi kan si, an si cio hna tikah nunnak lawng va pek i zeihmanh hmuhmi um lo ah khan cu minung hi chan khat caah cun ka nunnak pei ka pek cu a tiah nunnak thap in pei kai thawh cu tiah kan ti ko lai nain chan a rauh deuh ahcun thachiatnak he a chuak hrim lai. Cucaah cun khi bantuk in an tuahmi te khi ralkap a ṭuanmi hna ca zong a siseh, an chungkhar hna ca zong a siseh law, ralkap ṭuan duhnak, ṭuan khawhnak, ṭuan ding i hnek duhnak thinlung zong kha tampi a ngeihter lai. Cucu si i kha kan lei zong tlawmpal ka chim cang bantuk kan CDF Khualngo ram lawng hmanh a si lo ka dang hmun dang zong ah hin ralkap a rak ṭuan cangmi hna, a ṭuan liomi hna ca zong ah hin khuami nih zeidah kan tuah khawhmi um ruah hau cu khuakip nih hin khuakip ah hin CDF pahra kalmi zong panga kalmi zong pahnih pathum te kalmi hna zong nih mah CDF le CNA a kal a ṭuanmi pawl kha khua a rak ummi hna nih kum khat voi khat tal lo thlawh kan bawm bawmh ding si maw bawmh awk a ṭha maw asiloah inn khat facang tuntan cio tun khat cio pek awk an ṭha maw kha bantuk tete in ralkap a ṭuan lomi hna zong nih kan thawh ve kan cawlcangh ve ramchung lei zong nih kan van cawlcangh ve si ahcun atu nak pei tam kan kal deuh atu cu ramchung lei ramleng lei kan cawlcangh ning kha van le vawlei bantuk in ai thlau tikah ramleng lei cu tangka a kawl hawlmi kan rian a ṭuanmi kan si i tangka thawh hi kan i tim ko si ahcun kan thawh khawh ko. Ramchung lei nih tangka kha tampi nan thawh khawh lo kho mi asinain tha le zaang in kan lo thlai kan lo kan dumhau a vuimi kan leikuang kan lo a vuimi hna hmang in dothlennak caah kan tel khawhnak lam tampi um ve. Kha bantuk tete khi baya kan ruah ahcun tampi kan dothlennak caah a ṭhahnem lai timi te kha van hrawmh hna kha duhmi si. Ka bia sau lai i mah vial kha tutan kan van hrawmh khawhmi cu si law Pathian nih lam a kan hruai lai i next video ah lunglawm tein kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭhan hna u. Nan dihlak cungah ka lawm.